Umnumzana Patrice Motsepe uthethaca umqulu wakhe wezithembiso kwiphulo lokuzigqatsela isikhundla sokongamela umbutho webhola kwilizwekazi iAfrica kwisithuba seentsuku ezili-15 ngaphambi kwenkomfa yonyulo. Phakathi kwabe bezimase le nkomfa yamajelo eendaba kusihlalo weqela iTP Mazembe, iZimbabwe, iSwatini, iAngola, iBenin neNigeria bezimelwe. Football is life. Football is beyond religion. Football is more than a game. And today, we have the game changer. Please, let's celebrate it. iCAF intyumpa-ntyumpeka kwiziganeko zorhwaphilizo eziqikelelwa kwi-1.2 billion yeerandi. Oka Motsepe uza kwesi sikhundla nolwazi olunzulu kushishino lwehlabathi. There are many companies all over the world who want to give money to football, but they want to be comfortable that the money will not go into the pocket of the leadership of football, and that the money will indeed be used to develop, to grow, to contribute towards the improvement in the quality of football in Africa. Uchaze ukulawulwa kwemidlalo njengondoqo kwibhola ekhatywayo kuquka nemfuneko yokusetyenziswa kwe-VAR ukuqinisekisa izigqibo zoonompempe kwibhola ekhatywayo.